Koléjiu Bispo Medeiros ne'ebé lokaliza iha Lahane Osidentál, hanesan koléjiu antigu ne'ebé funda husi bispu misionáriu portugés ho naran Bispu António Joaquim de Madeiro iha tinan 1879. Koléjiu Bispo Madeiro ne'e harii ho objetivu atu promove edukasaun no formasaun relijioza ba líder kulturál nia oan sira atu bele hetan edukasaun ne'ebé integradu iha fatin referida. Koléjiu Bispo Medeiros ne'e nia funsaun asentuadu liu ba edukasaun ne'ebé espesífiku liu kona-ba edukasaun espirituál nian, atu prepara joven sira sai katekista ka sai hanesan ajente pastorais, lideransa ba kreda no nasaun iha futuru. Bainhira koléjiu ne'e harii, kolaboradores mak Kongregasaun Kanosiana hodi tau matan ba koléjiu oan sira. Iha tempu okupasaun Indonézia nian, koléjiu ne'e transforma naran ba lian Indonézia nian ho naran Institut Pastoral Indonesia ka IPI, no jere husi misionáriu sira husi Kongregasaun SVD, to'o iha tempu ukun-an transforma naran ne'e ba Institutu Siénsia Relijiozas ka ICR, no hili São Tomás de Aquino sai padroeiru. Iha tinan 2021, koléjiu ne'e entrega ba dioseze maka toma responsabilidade to'o ohin loron. Koléjiu refere harii ho nia modelu arkitetura klásiku ne'ebé kompleta kedas ho dormitóriu, eskola no mós biblioteka ne'ebé sai hanesan biblioteka primeiru iha Timor. Sira ne'ebé tama no hela iha koléjiu refere mak labarik mane sira ho idade 10 to'o 16. Iha koléjiu ne'e sira sei aprende kona-ba lee, hakerek, halo kontajen no mós aprende kona-ba vida espirituál, formasaun relijioza, dixiplina, pontualidade no lideransa. Aleinde ne'e sira mós aprende halo prátika iha área arte no indústria no mós agrikultura nian. Tempu kontinua la'o nune'e, iha tinan 1988, IPI ka ICR hahú mosu hanesan instituisaun independente ida iha Dioseze Dili nia okos, hodi uza koléjiu ne'e sai fatin aprende, ho nia objetivu kontinua forma manorin sira iha área relijiaun morál no mós servisu sosiál to'o ohin loron. Nune'e iha loron 8 fulan Dezembru tinan 2021, ICR ofisialmente eleva ba Universidade Katólika Timorense, no daudaun ne'e koléjiu refere nafatin la'o hanesan sentru edukasionál importante iha Dili, hodi halibur foin-sa'e feto no mane sira, hodi hela iha fatin refere, hodi hala'o estudu no mós hala'o moris nu'udar joven espirituál. Hafoin la'o ba oin, iha sékulu 20, tanba ita ko'alia agora ne'e iha sékulu 21. Agora sékulu 20 ba kotuk ne'e, misaun Lahane ne'e hanesan eskola téknika ida, ne'ebé koñesida ho eskola arte no ofísiu. Ne'e mak saida? Arte ne'e dehan hanesan oferese formasaun prátika iha área sira ne'ebé hanesan karpintaria, alfaiate, alfaiataria, no ba sira ne'ebé suku sapatu, sapataria. Entaun inisiativa ida-ne'e atu hanesan saida? Atu lori eleva joven timoroan sira hetan abilidade barak iha prátika, liuliu iha moris loroloron no oinsá mak bele ezerse sira-nia funsaun hanesan merkadu traballu. Uluk ne'e misionáriu sira hanorin buat ne'ebé kapás tebes atu transforma mós nia koñesimentu. Ida ne'ebé iha kulturál, ida ne'ebé maka la gosta lee, la gosta hakerek, la iha kriatividade, maibé hetan influénsia barak mai husi formasaun edukativu ida-ne'e, fó mudansa barak. Hafoin ida-ne'e Bispu Medeiros nia funda mós hanesan iha instituisoens barak edukasaun ne'e, diferentes iha rejiões de Timor-Leste. Entaun, inkluindu eskola sira primária hanesan profisionais iha Manatuto. Iha Manatuto ne'e tanba husi ne'e ligasaun. Manatuto, Laclubar, Batugade, no Oekusi. Ne'e uluk be misionáriu sira-ne'e mai nia prezensa, hahú misaun ida ne'ebé bele loke formasaun ba dehan katekista sira-nia oan sira ne'ebé bele hetan oportunidade. Koléjiu Bispo Medeiros ne'e transforma ema barak tanba liuhusi koléjiu ne'e mak timoroan sira bele asesu ba edukasaun no mós arte no indústria sira. Tanba uluk Timor la iha kultura ida ba lee no hakerek, maibé ho prezensa husi misionáriu portugés sira-nian ne'ebé harii koléjiu ne'e, ikus mai timoroan sira bele aprende lee, hakerek, no mós halo prátika ba arte no indústria sira, hodi bele eleva sira-nia koñesimentu ba merkadu traballu nian. Iha Dom Carlos nia tempu, Dom Carlos nia tempu mai, hahú ona lokaliza, no tau kona koléjiu nia konfiansa ba iha amu ne'ebé uluk sai hanesan fundadór primeiru iha ne'e, maka Dom Carlos. Depois segundu tuir ema ne'ebé mós inisiadór ba programa sira iha koléjiu, termasuk amu Domingos Soares, amu Bere. Depois tuir fali mai, kontribuisaun lubuk ida, entrega responsabilidade ba iha kongregasaun Soferdi, SVD sira. Amu SVD sira mak toma responsabilidade ne'e husik iha Dom Carlos nia tempu. Depois mai iha Dom Alberto Ricardo da Silva Matebian. Depois kontinua, wainhira Dom Alberto mate tiha, Dom Basílio sai hanesan administradór apostóliku iha Dili, kontinua nafatin misaun ne'e la'o iha amu SVD sira-nia tempu. No atualmente, iha Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva nia tempu, maka ida-ne'e hetan elevasaun. Katak kongregasaun foti entrega fali ba iha dioseze. Katak sira dehan, sira-nia tempu to'o ona, hakarak fó ba dioseze, atu dioseze rasik organiza. Ida-ne'e maka ohin loron la'o. Agora, uluk ne'e, iha fatin ida-ne'e mós, hanesan esperiénsia ha'u partilla. Ha'u mai toman 2022, ha'u mai fali, i mai iha Dom Virgílio do Carmo da Silva nia tempu, foti ha'u hanesan diretór ba iha Komisaun Juventude Katólika Arkidioseze Dili, i ao mesmo tempo fó mós espasu ida ba ha'u atu hela iha ne'e. Hela ne'e hanesan rezidénsia. Rezidénsia atu halo saida, tau matan mós ba iha juventude, i tanba universitáriu sira hotu, universidade sira ne'e mós, i estudante sira. Sira mós iha kategoria, sira tama eskola iha universidade iha ICR, uluk ne'e Institutu Siénsias Relijiozas. Entaun sira iha númeru ne'ebé uluk mai ha'u toman 53 pessoas. Ho razaun ida-ne'e maka Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva husu atu ha'u destake iha ne'e, atu bele tau matan mós no kolabora ho joven sira iha ne'e, sira kategoria joven ida ne'ebé integradu iha universidade sira. Entaun ida-ne'e, 50 pessoas, mai husi jéneru maskulinu i femininu. Entaun, ha'u hela ne'e, ha'u sei toman ho amu SVD sira durante fulan haat. Mai hamutuk iha ne'e. Hodi hanesan, hodi entrega fali servisu sira-ne'e, liuliu kona-ba maneira atendimentu, prosesu tomak no durante sira la'o iha ne'e, uluk sei hanaran ICR. Entaun, iha departamentu rua, fakuldade ida, departamentu rua. Ne'e mós saida. Departamentu formasaun profesores relijiaun i departamentu espesífiku ba iha sosiál nian. Rua ne'e mak atu dehan katak hodi hatán ba nesesidade, sira ne'ebé eskola remata iha formasaun profesores relijiaun, depois remata sira bá apply iha parókia. Hanorin eskola katólika sira ne'ebé maka mai husi eskola misaun nian. Entaun sira sosiál bele fornese sira mós hanesan halo konkordánsia ida entre Estadu ho Igreja liuhusi instituisaun, atu bele fó ita-nia ema mós bá sai hanesan ema voluntáriu iha Estadu ninia presiza sira. Daudaun ne'e, koléjiu sei nafatin la'o no kolabora ho ema hotu-hotu, hodi fó oportunidade ba ema sira ne'ebé mak halo estudu iha universidade sira iha Dili laran hodi hela, maibé sei nafatin la'o tuir regra sira uluk nian, hanesan programa espirituál, edukasaun no asuntu pastorál. Konvida ita-boot sira haree kuadru ne'e, iha ne'e hakerek Dioseze de Dili, Instituto de Ciências Religiosas. Ne'ebé mak toman liu bolu ICR. Uluk iha fatin ida-ne'e, husi fatin ida-ne'e mak ema hatene departamentu rua iha ne'e. Iha tempu responsavel Dom Carlos ninia tempu ne'ebé oferese ba amu sira SVD. Ikus mai Dom Ricardo Matebian. Entaun ikus fali mai hetan elevasaun. Ne'e nafatin ICR, maibé agora ne'e daudaun iha ne'e muda fali ona tun ba iha sentru, kampus UCT nian. Ne'ebé ha'u hakarak konvida ita-boot sira mai akompaña nafatin ba iha arredores koléjiu nian para atu ita bele hatene ambiente koléjiu nian. Iha ne'e gruta iha koléjiu, Na'in Feto Nossa Senhora de Fátima. Gruta ne'e espesifikamente ne'e loke ba koléjiu maskulinu i femininu atu halo orasaun iha loroloron, lokraik, hamutuk ho neen. Depois ida-ne'e hotu, ida-ne'e prinsipalmente mós loke ba públiku. Iha tempu hanesan fulan Maiu, fulan Outubru, fulan Na'in Feto nian, komunidade sira hotu mai reza hamutuk iha ne'e. Aldeia sanulu-resin ida-ne'e mós sira mai iha fatin ida-ne'e. Iha ne'e iha dezeñu. Dezeñu koléjiu nian ne'e, nia signifikadu rua. Primeiru tau istória Bispu de Medeiros, hanesan ema ne'ebé primeiru promotór iha koléjiu ida-ne'e. Depois segundu ba Santo Tomás de Aquino hanesan padroeira ba koléjiu ida-ne'e, ne'ebé sempre selebra iha 28 de Janeiro. Sira-ne'e tesik mai ne'e, ne'e uluk eskritóriu ba be kampus ba eskola nian. Mas agora propriamente sei taka, tanba hotu-hotu ba konsentra hotu iha UCT. Agora ne'e rejistu ba eskritóriu ba eskola nian. Agora fatin ida-ne'e, ne'e kapela. Kapela ne'ebé mak antigu, harii desde tempu, iha Indonézia nia tempu mak harii ida-ne'e. Portugés nia tempu iha leten. Entaun fatin ne'e halo saida? Uluk fatin ne'e espesifikamente hanesan fatin formasaun espirituál, dadeer misa, misa ba uluk ba asrama sira, no to'o agora. Agora nafatin ami iha ne'e dadeer, ami misa tuku 6 ho balu iha ne'e. Ne'e uluk be kampus be entre departamentu sosiál ho formasaun profesór be relijiaun nian. Iha sala lubuk ida iha ne'ebá. Fatin ida-ne'e espesífiku ba profesór sira, wainhira ezame, sira bele utiliza mós ne'e enkontru ruma iha sala ida-ne'e. Ao mesmo tempo ida sorin ne'e, ne'e uluk uza ba wainhira iha prátika komputadór ruma, ba sira hotu, uza ba sala TIC nian mak ida-ne'e. Utiliza biblioteka ne'e maka durante ne'e suporta hela estudante sira mai husi liur, i ao mesmo tempo mós be suporta ba iha koléjiu maskulinu i femininu. Sala sira-ne'e kuaze uza hodi atende ba estudante sira hotu, wainhira dadeer sira mai eskola to'o lokraik. Ita eskola ne'e uluk uza tempu ba eskola ne'e to'o tuku 5. Agora ita sa'e ba leten, iha leten ne'e iha salaun ida, ao mesmo tempo ho fatin ba femininu sira-nian. Kuartu bele aguenta ba ema 100 ba feto sira iha leten ne'e. Ne'ebé durante ne'e ami utiliza atividade sira-ne'e formasaun espesífika mak halo kolaborasaun ho juventude, joven sira ne'ebé pertense ba Arkidioseze Dili nian, i dioseze tolu mós mai utiliza fatin ne'e hodi halo formasaun ba futuru lideransa kreda nian ho estadu nian, dala barak ami uza ne'e. Daudaun estudante hamutuk 25 mak hela iha koléjiu refere. Estudante sira-ne'e hala'o sira-nia estudu iha universitáriu sira iha kapitál Dili, mak hanesan Universidade Katólika Timorense, Universidade Orientál Timor Lorosa'e, Institute of Business no Universidade Dili. Enkuantu iha estudante sira balun ne'ebé maka remata ona nia estudu, balun deside sai husi koléjiu, maibé iha balun mós sei kontinua hela iha koléjiu referida. Kada tinan koléjiu ne'e simu joven sira ne'ebé mak hakarak kontinua estudu ba universitáriu sira iha kapitál Dili, maibé la iha hela fatin, koléjiu ne'e oferese fatin no fasilidade adekuadu.